Zianmei guay, gay bam gay dai, gay bam gay khang de twna lum gay e. Asei tuang content video hei ni mpeyna kage nai tuang the. Mei tuang question hei tingkum kathumh padeih tang the masei guay rui than guangmei hei. Tabui tuang thiak khou YouTube tuang khatni Facebook, Instagram tuang thay mak ge, thumbnail hei kasiamh tuang cho twmei tuang question hei masei keyna than guang the. Chaibung twmei na, akai na le twmei nai ni thay mak khe. Masei tuan the than guangmei, tabui tuang thiak khou kasiamh khang cho twna sa tuang. Kum pi ganv khou ai hei kasiamhmei gay ni, kasiamh makmei gay ni na kakhan thu kakhan kanak ning the tiki, kaganv makmei le theilayna kasiamhlou timna the. Tiki asei thu kadaw chamei lana masei guay nang khou lialou ni the. Tabui tuang thiak khou kasiamh khang cho, YouTube khou khatni Facebook khou tabui tuang thiak khou views taanv khou tabui ganv khou thumbnail ni, thumbnail samei tabui cho tabui ganv khou, lakhang khou video kazauh rap pi ganv khou kamei nai rap rap ding cho. Mei tei hei na one of the most important thing ni. Mei tei nang thay pi ganv khou, mansei guay rui na kazauh rap rap pi ganv khou, zauc nimei lungning tei pat khang thumbnail khou rui nai na ta. Kummei le nang how si ra ramei lou e thei thu, mansei guay hei zauc nimei gina se skip swna tat nina. Tiki mei haway pi ganv khou mansei guay rui zauc nimei lungning pat the. Kum thena mei hei mansei guay na khang kage nai tuang the, content creator guay khang. Taw thu aniu Zeliangrongmei ni kasing thaymei na pat bammei nai the. Chumhmei khou sw bammei thu gay the tiki, gay mei tuang khou pat pung e, mei lung gay namei tuang ni nai. Lat sa gay nang he, asei hei chamlou puni the. Tabui tuang application khou rui gay liang cho ni, mei tei chamlou puni. Ai thu Android sin tina Android tuang lam khou chamlou puni. Khou hei screen share swlou puni de. Screen recording sw puni the ta. First thing sw ra khou, rey liangmei khou Play Store khou gut tho. Ai tuang gut the. Net open. PicsArt ni, ai thu install swlou the. Mei hei tei gay liangmei, kalun ni zauclou si. Mei khat the, gaymei ha. Open. Video hei duina kasiam khou, seng pui ganv khou masei ga boring swmei tuang ni naina. Lan thi de. Tau hei first the. Ai download swloumei gansei ni nai. Mei hei actress pui tuang sw ni the na kasiamhlou tuang the a. Tau, Chrome khou ruina download swmei the mi ha. Add sw pat pun the. Koklou bam sei guayna. Atuang ni, tuang ni pat bam tuang hei mi tei thu. Gut thi de. Nang kum gut pi ganv khou nang tuang kum pat puni si. How ding the. Dumei tina zoom lou puni niu. Kum tei thu edit swmei tuang peyna nai the. Zau thu crop sw nuh the a. YouTube tuang swmei theilayna YouTube tuang gut thu si khou ha. How thi ni. Tabui tuang thiak khou kasiam ni peyna nai de. Tiki asei tuang topic theilayna thu thumbnail hei tabui tuang thiak khou edit sw kan cho twmei ding cho. Tei zauc ra khou. Nang tabui tuang lou ni cho twmei tei kakhan rey hei ni de. Mei tuang thiak lou e tei haway pung e, masei guay rui zauc ni pung e twmei tei nang kakhan rey o. Ai lou nimei thiak hei Miss Dringlan tuang meng gut tho, actress pui zam. Aram khou pummei la ni tina lou khou. Aram khou pummei atuang subscribers gaymei theilayna ni. Crop sw tho. Sapphomei lu meng crop sw the. Quick way ni nai e, katumhmei tuang thiak ni nai, zengmei tuang thiak ni nai de. Katumhmei thiak sw pi ganv khou ai hei hei photo hei crop sw pat the, kumlou the. Tau hei cut out twmei how ni. Shadow tang tei cut out twmei nai si. Khou gu thu. How ding the, zianmei guay. Screen ni share lou de. Person, face, clothes nai the. Khoutei quick way thu nang drawing ni hiak nu de, tiki katumh liangmei thei thu person khou tei gut tho. Gut the. Si heng pat dut the si how ding the. Pakhwang the ni. Tua zauc bam guay ta. Kum thei thu. Katumhmei thiak the hei re. Kum bi ganv khou karu khang tik meng nai ni, mei deng khou tei mik meng kummei nai khou tei nim kai tiu. Si nang how siangmei guay nai ding cho. Mi guay ta thut ganv nuh the taw kapeng khou. Beng bengmei pa bam guay ta thut ganv tho. Tho erase last khou tei nai ni. Select outline. Mei tang last khou tei gut tho. Size hei nang kasiam nuh the. Mei hei at least 95 kummei lou tho. Kabangmei hei size thu any de. Ai thu tab tina zay pat zay gut nuh de. Kum thei thu copy khou rui kahou ra khou, chufam lu pi khou ra. Edit sw namei thiak ti de hei de. Masei guay namei zauc suina zauc tho. Than guang de ri thomei tang tho. Salou mana, nungaimei azu si nai bam nuh thina si, sa guangmei thu kanak ding hina. Tiki ai kani one by one chang thu, swlou ngam ma tuang ni. Thui lan e sa thei, karuh tei ni thui nuh he si. Karuh tho, khatbian ni lou, khatbian ni lou ling cho khou tei tik sw ti tho tei. Redo sw puni. Thu hei the edit swmei zoom sw pat nuh de. Computer khatni tab naimei nungai sam khou hei the phone khou ni nang mei thiak kak sw nuh de de. Tiki tablet khou rui nungai sw e sap la de. Zauc sini zaucna share swlou gay de zianmei guay. Masei zauc thina gay tuang likes khat se phang mani subscriber hei ni. Pit chiu ziau kumei tuang mak tuang hei ni. Zaucloumei thuna gay tuang views se ku gay hak dina. Tiki follow swna swmei hei rau tuang. Mei khou the gan tau ma. Chap chana hiak ni di de. Mei hei hiak chui rap e the hawai rap tuang he. Chi la du mai he. Hawai pa bun de. Nap tu tan rap na. Mi bung ra rap luai he tu. Masei guay namei zauc suina zauc tho. Nei khat rui na video tuang ni kasiamhlou puni tabui tuang thiak khou. Ting ting twmei tuang subscribe tei pak pat tuang cho twna thanmei se peyna nai na. Abung nang tabui tuang thiaklou tuang dai ni. Subscribe twmei tei pak pat ra rap ding cho. Ni tei ni explain swlou puni sei thu. Thumbnail tuang khou sw gay mai khou. Chan chan chan. Ganv hula di ni, zian guay. Nangniw ni kum siam ni he. Kum swlou pi ganv khou hawai tap tuang ni, professional look pat tuang. Tau thu masei guay ni thay ngam pat thi da. Tiki kahou rey pi ganv niw ta chamloumei si ma chap chan niw the YouTube khou research sw tuang de. Khat ni si chamloumei ma. Thay ni rau khou. Free ganv khou ai thu khat si nung. Movie kummei, serial kummei zauc mak ge na. Tabui tuang thiak khou kum sw the ningting pun cho. Tabui tuang thiak khou sw the mei hei idea pa pun cho ni. Kum sw twmei thu. YouTube tuang video nammei thiak ai chap chan research sw tuang de. Kum thei tabui tuang thiak khou edit sw kan cho, tabui tuang thiak khou lighting lou kan cho. Mei tei research sw tuang e. Kum bi ganv masei guay rui zauclou nimei lungning pat tuang. Mana phuam phuam bam khou ding ai sina share lou na sa nimei na. Ai video si mai theng khan ta si share lou samei. Kalung lung kumlou rap tuang hei mei zak na. City khou bam rap pi ganv khou. Aniu thu pang pang swmei tuang content ni thak ku simei ganv nai na ci. Samei thu tan tan bam twmei thu. Mei tuang gun khat tuang ngek twmei nai ding cho. Mei pam guay zauc pi ganv khou. Kum pi ganv khou. Si gay nai twmei khou hei da. Masei samei thu nai ding la. Luai ding the tau thu pari ni gay hei di ke. Mei thu kum ram kan na tho. How pap lai chafangmei lu. Thay ding the. Ntei tu taw hei tik khun tei nim ho de. Pit duak. Chi, how hei ni. Ei the. Zi tha. Idea tei pla de. Chi. How kai ding the. Tui tuang thiak khou nang lou gei khou lou rau khou khou ni nai de san si lou rau mei tu. Ni. Ei ding he. Ta. Nang how ai thiak khou lou ni khou chap chan edit sw nu de ta. Directly hei rui na photo ni. Tabui tuang thiak khou. Zauc khou chi. Thay ding the. Hei chang thu swan zi the thay ngam khang ni he na. Ziam guay ta. Tei thu tau hei. Tabui kage nai da bo. Ti dot ho ge mak khe. Tei thu latkaeng hap ni the sa rou khou. Tabui lou ni bo. Zeliangrong lou khou ta. Kha kha tu direct pak pammei pak pammei ki zo sa. Lou the. How ai pat the. Actress lou kha ni, actor lou kha ni. Kumlou khana. Actress lou khou taw thu asei khana ho. Lou kan the, kum tei thu. Khou hei stroke khou tilou e thei. Mei hei color hei ni how ai pat puni na. Latkaeng ta how siang khang. Luai the, kum tei thu stickers la khang khou taw YouTube tuang ning he, taw swm hei Facebook tuang YouTube tuang cho, nang kakhan thu. Atuang ai salou mak guay the, kum thei chi, kum lou nuh the. Mei hei YouTube khou direct search sw nuh the YouTube tuang hei. La khang ka nang search sw ni pi ganv khou. Stickers khou gut tho, khou gut tho. Nap pan the khou hei. YouTube Studio ni. YouTube logo zauh kan de. Pakai ding the, mei khak aniw ni sw nuh he de. Kum bi ganv khou khat tei nai kan hina, kum thei Insta tuang la tho. Insta tuang luai the. Facebook tuang la tho khou. Facebook kaha gaya. Hindi kani. Hei, mei thiak khak siam heng ni guay tuang chap chana huay pan he ziam guay. Atuang how gay e sa tuang mei tiki. Idea tiilou pi la di da. La zi thu thay mak khe. Zauc tho. Sw seng lang nang the ni, video seng ni. Video si tuang da. Thei thu, taw thu luai the, save sw par khou ni. Save sw the. Thei thu, taw hei direct save sw rou khou. Kakan makmei theilayna, tidui kai rou khou. Thei thu, save sw the. Karuh kata. Chi save to your photo gallery ta kan the. Ads pat thau ta san the. Apps khou thu kaza za pap nung the ziam guay, zauc le tho. Taw sw nimei hei. Ok, atuang photo sw gut tho. Khou nai the, recent. Mei hei, tabui tuang thiak khou YouTube khou tiku dat khang cho tabui ganv khou. YouTube Studio download sw tho. Kum lana. Net hei. Zengmei. Tabui tuang khou lou khou to. Video hei check sw tho. Miss Ringlan tuang content lei bro. Rey khou ai sw swlou tuang. Siamloumei ta. Ok. Tabui hei nai bo. Chaphumei lu zam ta. Khou nai hei chi ni. Rongmei actress Ringlan hei hei thumbnail kalai khou la khang khou. Ok, shorts tuang hei kathiak khat nai di kungmei the. Shorts khou thu kasiam si mei thena. Video khou kasiam rou khou. Ai Chrome khou gut lana login gut dat khang hina mei tei kungmei thena si. Na khang khou taw atuang music tuang hei second mei tei de. Ganv na kan ni de, chamlou pi la de. Khou gut the. Bai biat khang karuh khang pencil meng kummei nai ni khou tei gut tho. Gut the. Si kabang khou ai taban how ding the, hei guay hei khat khatlou nuh he si, hei guay pakan he. Kum thena custom thumbnail ni hei thei anei kasiamhmei tuang tuang na ta. Kum tei thu recent khou gut the, khou gut the. Done nim ho de, done. Okay. Save. Zaeng lang e, zaeng lang e. Kaganv la de zam guay ta kan the. Kum thei tu taw directly YouTube khou gut tho. Second video tei check sw puni ta. Your YouTube, your videos. Net zaeng lang na si second tei zauc tho. Mei ha. Chingbut kau for female twmei bang khou tei zauc di tho. Class ai laaloumei tuang ta pat bam the ni. Kum tuang the. Niw guay ni kum kasiam nuh the zam guay. Kakbang bi khat luai mut sut lou ding the, taw ta than mak si nuh ding the. Mei hei nangniw guay zauc sina zauc lana kasiam tho. Kum pi ganv khou masei guay ruina zauc nimei lungning ni pat puni. Last khou salou nimei, Chingbut kau ai kasiamhloumei tei, tuna guay tuang parts ta ai lou e ni. Mei part tei nangniw guay swan tho. Swan lana, sa khou tu nangniw guay tuang parts tei record swna akhou ni tha guang lou nuh e. Mei tang ni any social media platform khou nang tuang na tuang account khou ni upload swna sw bam nuh e. English mei guay sw bammei ta howna ai ni mei tuang tiak hei kakhat lana swzauc khou na swlou tuang e. Tuna parts tei nang rui swan, ai rui gaymei part ti swan ni. Kum content sw lana ding bam khang tuang e da channel ta. Kum bi ganv khou, thow kummei professionally sw nimei guay ruina ai chamlou puni. Mei bang ta taw banglou kan the, hei tuang video thu save swlou kan the. Mei hei nang professionally record sw ni e sa thei nang khang phone hei kanei kage nai e. Khat ruina track atuang video tei zauc lana headphone lou tho, earbud ni, earpiece ni lou tho, headphone lou bi tang tei lu ta king thuna. Phone khat ruina nang lu swan bammei tei recording lou, video khatni audio mak khou tu rui lak kha. Kum bi ganv khou nang tuang audio khatni video tei akhang thalou pi ganv khou music kazauh ma ding cho, music thu nang earphone khou direct tat timei thu ai chu du mak khe na, mei tei ai video khoumei ni tei khatni ai la nimei, nang king bammei tei ai la ni tuang mak ge. Nang tuang video la bi ganv khou ai mei tei extract nang khwan na zay pat nuh e. Nang tuang video na ai la dat puni. Kumna khou mei tei atuang music studio khou khou hei edit sw da nuh the. Kumna khou bai bia thang ai dung gaymei si loumei tei khat nang tei nameng dunglou puni edit swna. Mei tuang thiak kasu khang twna kasiamhlou tuang e zam guay thangc ku the. Asei thu mei khou rui luailou kan ni the. Subscribe and share swlou gay tho, mu rui tho.